Приветствую вас, дорогая церковь, еще раз. O sizi bir də salamlayır. Так, можете славиться. Да. Сегодня у нас будет проповедь. Bugün bizdə qeyri-adi bir şey olacaq, bizdə bugün vəz edəcək. Да, и я благодарю Бога за эту возможность проповедовать. Mən Rəbbə minnətdaram bu imtiyaza görə, vəz etmə imtiyazına. Мы с вами начинаем новую серию проповедей, Biz yeni vəz seriyasına başlayırıq. которая посвящена духовному росту. Bu vəz seriyasının adı ruhani artımdır. И сегодня первая проповедь в этом цикле. Və bu seriyada birinci vəzimizin mövzusu. Да, как вы считаете, это вообще важная тема или нет? Sizcə bu vacib mövzudur? Да. Yəni bazarlısı yox deyir. На самом деле, да, я согласен с тем, что это очень важно, потому что часто с кафедры говорят о Евангелии. Bu çox vacib mövzu. Çünki çox zaman biz müjdədən danışırıq. Что является правильным. Bu vacibdir, mütləqdir. Неправильно, когда говорят обо всем, кроме Евангелия. Problem o da onda olur ki, nə zaman müjdədən başqa hər şey haqqında danışılır. Да, когда люди приходят, хотят познать Бога, им очень важно донести Слово Божие, донести Евангелие. Nə zaman insanlar Rəbbi tanımaq istəyən, onların müjdəni mütləq çatdırmaq lazımdır. Но когда люди каются, они получают прощение грехов. Часто бывает такое, что они останавливаются в своем развитии. Bəzən olur ki, insanlar iman edirlər və Məsih qəbul edəndən sonra elə orada da qalırlar. İnkişaf getmir, davamı getmir. Да, смотря на жизнь некоторых людей, можно понять, что этот человек остановился в развитии, в dуховном rосте. Biz çox insanların həyatına baxanda görmək olur ki, onlar ruhani inkişafda durublar, dayanıblar. И мы сегодня будем говорить о двух главных вещах. Bu il ruhani artım haqqında iki vacib mövzudan danışacağıq. О важности духовного роста Ruhani artımın vacibliyindən и главная цель духовного роста. və ruhani artımın ən əsas məqsədindən. В чем заключается важность духовного роста? Ruhani artımın məqsədi nədən ibarətdir? Когда rебенок рождается, вот маленький ребенок, да, что происходит с ним? Körpə doğulanda nə baş verir onunla? Он начинает расти и развиваться, да? O böyüyür, inkişaf edir. То есть это как бы закон, так сказать, природы, биологические, физиологические процессы, которые происходят. Bu təbiətin qanunudur. Fizioloji, bioloji proseslər baş verir. Bu da təbii olmalı bir şeydir, qanundur. Да, и вы, наверное, вот родители здесь, наверное, встречались с такой таблицей для детей. Там написан возраст и различные пропорции, которые должны быть в этом возрасте. Bəlkə də fikir vermisiniz, belə bir valideynlər bilər onu. Belə lövhəciklər olur. Harda ki uşağın yaşı qeyd olunur və həmin yaşlarda hansı inkişaf səviyyələri olmalıdır, onu qeyd olunur. Да, например, в 2 года, например, у него должен быть такой вес, такой рост, такой размер головы, не знаю, там размер еще чего-то. 2 yaşında məsələn uşağın boyu nə qədər olmalıdır, çəkisi nə qədər olmalıdır? Yəni inkişafını göstərən rəqəmlər statistika olur. Да, и родители смотрят на эту таблицу и говорят, что слава Богу, что мой ребенок развивает более-менее пропорционально. Və valideyn baxır o lövhəciyə, məlumata, şükür Allah, mənim uşağım bir tər böyüyür də. И родители делают все, чтобы ребенок развивался правильно. Və valideyn hər bir şey eləyir ki, onun övladı sağlam şəkildə böyüsün, inkişaf Да, etsin. они стараются самую хорошую еду, продукты находить, Onlar çalışırlar ən yaxşı qidaları, ən yaxşı təamları tapsınlar. самую хорошую одежду, ну, которую они могут себе позволить, конечно. Onlar ən yaxşı geyimləri övladı üçün almağa çalışırlar. Часто родители даже себе не покупают, но покупают родителям. Ну, это mужья так делают обычно. Qəhrəman ata, o deyir ki, ata özündən keçir övladı üçün geyim al, ən yaxşı geyimlər. Özü geyim verir, özü 10 ildə eyni köynək geyir, amma övladı üçün təzə yaxşı paltarlar. Да, ночью не спят, чтобы ребенок как бы хорошо выспался. Gecən yaxşı yatmırlar ki, uşaq yaxşı yatsın. Да, когда, чтобы его вовремя купают, там, ухаживают за ним. Onu vaxtında çimizdirirlər, qayğısına qalırlar. Да, Рустам не даст соврать. Да. Bunu əsasən xanımlar eləyirlər. Для чего они это делают? Niyə görə bütün bu şeyləri eləyirlər? Главное, чтобы ребенок не болел. Да? Əsas odur ki, uşaq xəstələnməsin. Это парадокс. Да, как бы ребенок ничего для нас не производит, ничего не делает, но мы делаем все для него. То есть он только потребляет. Burada bir təzad var. Uşaq ziddiyyət var. Uşaq bizə heç nə vermir bunun əvəzinə, amma biz onun üçün hər şey eləyirik. Да, но учитывая, что физическое развитие наших детей так важно, что насчет духовного развития? Biz əgər nəzərə alsaq ki, uşağın fiziki, bioloji artımı vacibdir, bəs onun ruhani artımı?
Когда человек приходит к Богу, как я уже говорил, человек zаново rождается, мы об этом читали. Biz bilirik ki, insan İsa Məsihə iman edəndə o yenidən doğulur. Он zаново rождается уже не физически, а духовно. O fiziki doğulmur yenidən, o ruhani yenidən И doğulur. также Бог ожидает, что мы так же, как физически развиваемся, так же развивались и духовно. Necə ki, Rəbb gözləyir ki, biz fiziki inkişaf edirik, eləcə də ruhani doğulandan sonra ruhani inkişafımızı gözləyir. В первом послании Иоанна, 13 главе, первое послание Иоанна, автор 13 раз называет своих служителей «дети мои». Yəhyanın birinci məktubunda düz 13 dəfə Yəhya kilsəni övladlarım çağırır. То есть мы начинаем наш путь как дети, дети Божьи. Biz yolumuzu uşaq kimi başlayırıq Rəbdən. Но потом мы взрослеем и становимся взрослыми. Və sonra isə yetkinləşirik və yetkin imana çeviririk. Некоторые люди говорят, что вот сейчас я уже взрослый в Боге. Biz çox imanlar deyik ki, bax, indi mən Rəbdə yetkin imanlıyam. Да, я знаю очень много мест из Писания, например. Mən kəlamdan çoxlu yerlər bilirəm. Я даже знаю, где находится книга Левит и числа. Mən bilirəm ki, Levit kitabı kəlamda harda yerləşir, sayılar kitabı harda yerləşir. Да, ну, бывает, что я молюсь, читаю. Olur ki, dərdə dua da eləyirəm, kəlam da oxuyuram. Я уже взрослый, я как бы готов. Mən artıq yetkinəm və mən hazıram. Я помню, один раз у меня состоялся разговор с одним из моих учеников. Bir dəfə mən şagirdlərimlə danışmışdım. Я вижу, что он в плохом настроении, этот мальчик. Görürəm ki, o həmin uşaq, oğlan, biraz əhval-ruhiyyəsi yaxşı deyil. Да, и я sпросил меня, что случилось, да? Soruşam, nə olub sənə? Он говорит, я поссорился с своими друзьями, с одногруппником, теперь они не хотят со мной общаться. Və o deyir ki, mən öz qrup yoldaşlarımla, sinif yoldaşlarımla dalaşmışam və mənlə heç bir danışmaq istəmir. И я подумал и сказал ему, что я понимаю, что это очень сложно. Я пытался проявить как бы эмпатию, да. Mən biraz ona empatiya göstərməyə çalışdım. Dedim, səni anlayıram, dostum. Я понимаю, что как бы бывают трудности в жизни, но тебе нужно сделать вывод и пройти через это. Deyirəm ki, düzdür, həyatda çətinliklər olur, amma sən nəticə qəbul etməlisən və irəli addımlar atmalısan. И тогда он мне сказал, что вам легко говорить. O deyir, səndən nə var danışmağa? Говорит, вы уже как бы взрослый и длинный. Deyir, sən deyir, uzunsan və məndən yaşlı böyüksən. Да, говорит, если я был бы тоже так же взрослым и длинным, у меня бы тоже не было никаких проблем. O deyir ki, mən də böyük və hündürboy olsaydı, mənim də problemlərim olmazdı. Я говорю, что ты реально считаешь, что только у взрослых не бывает проблем? Və mən ona deyirəm ki, təkcə sən düşünsən, təkcə böyüklərin problemləri olmur. Да, это было, он говорит, что да, я так считаю, как я мечтаю стать взрослым и длинным. O deyir ki, mən istəyirəm ki, sənin kimi böyük və uca boy olum ki, problemim olmasın. Также у верующих бывает так. Часто мы достигаем каких-то внешних признаков нашего духовного роста, и мы считаем, что мы уже взрослые. Bəzən olur ki, bizdə imanlıların da görünən ruhani yetkinlik kimi görünən tərəfləri olur və biz özümüzü ruhani yetkin sayırıq. Да, но если мы считаем, что мы достигли чего-то и нам можно уже остановиться, это обман. Мы обманываем самих себя. Və biz deyirik ki, düşünürsək ki, əgər mən artıq ruhani yetkinliyə çatmışamsa və dayanmalıyam, bu demək ki, biz özümüzü artıq aldatmışıq. Потому что мы никогда не стоим на месте. Мы или идем вперед, или мы идем назад. Çünki biz heç zaman yerimizdə durmuruq. Ya irəli gedirik, ya da ki, arxaya qaydırıq. Okay. Во 2 Петра 3:18 написаны такие важные слова. 2 Petr 3:18-də belə yazılıb. Но возрастайте в благодати и познании Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Ему слава и ныне, и в день вечный. Аминь. Lakin Rəbbimiz və xilaskarımız İsa Məsihin lütfündə və onu tanımaqda böyüyün. Ona indi və əbədi olaraq izzət olsun. Amin. Аминь. Где что написано? Возрастайте в благодати. Rusunda lütfdə böyüyün yazılıb, Azərbaycanda biraz fərqli. Lütfündə və onu tanımaqda böyüyün. То есть в благодати познания Господа. Вот, именно Господа Иисуса Христа. То есть наша цель – это возрастать в познании Христа. Bizim məqsədimiz Məsih tanımaqda böyüməkdir. И вот это слово «возрастайте», оно не какое-то статичное, оно означает непрерывное, постоянное возрастание в познании Бога. Və bu böyümə prosesi sözü, bu bir dəfəlik bir addım deyil, bu daimi prosesdir. Да, но почему так важно возрастать духовно? Что это нам дает? Niyə belə ruhani böyümək vacibdir? O bizə nə verir belə? Мы рассмотрим 3 пункта важные. Biz bunun üçün 3 punkta baxacağıq. Первое – это потому что Бог предопределил нас быть похожим на Христа. Birinci odur ki, Allah bizi Məsihə bənzəmək üçün əvvəlcədən müəyyən edib. Давайте прочитаем Римлянам 8:29. Gəl Romalı 8:29-a baxaq. Ибо кого Он предузнал, тем и предопределил быть подобным образу Сына Своего.
Çünki Allah qabaqcadan tanıdığı adamları öz oğlunun surətinə uyğunlaşmaq üçün əvvəlcədən təyin etdi ki, o çoxlu qardaş arasında ilk doğulan olsun. Я не хочу говорить о предопределении, о всех этих темах. Mən təyin olmadan, öncə təyin olmadan bu teminlərdən açmaq istəmirəm. Да, но я хочу здесь заострить внимание на том, что Бог хочет, или Бог даже до нашего спасения хотел, чтобы мы были подобны Христу. Rəbb, amma onu demək istəyirəm ki, Rəbb hətta dünya yaranmazdan öncə bizim üçün ideal planda oldu ki, biz Məsihə bənzəyək. То есть Иисус Христос и быть подобным Ему – это наша основная и наша самая основная цель в познании Бога. İsa Məsihə bənzəmək bizi Allahı tanımaqda olan ən ali məqsədimizdir. Можем ли мы сегодня честно ответить сами себе? Возрастаю ли я в познании Христа? Gəlin səmimi olaraq özümüzə sual verək. Məsihi tanımaqda, ona bənzəməkdə böyüyürəmmi? Böyüyüb ona bənzəyirəmmi? Что Бог в данный момент делает в моей жизни? Rəbb hal-hazırda mənim həyatımda bu sahədə nə edir? Как Он меняет меня? O məni necə dəyişir? Или я просто, может быть, хочу показать там хорошим мальчиком или хорошей девочкой, или реально я трансформируюсь в образ Христа. Ola bilər ki, bəlkə mən düşünürəm ki, mən yaxşı oğlan olum, yaxşı qız olum, yaxşı insan olum, yoxsa mən doğrudan da Məsihə bənzəmək üçün dəyişilirəm. То есть Бог желает, Его цель, чтобы мы были похожи на Его Сына, на Христа. Və Rəbbin məqsədidir ki, biz Məsihə bənzəyək. Это главная причина, одна из важных причин, почему нам необходимо духовно расти. Və bu ən əsas səbəblərdən biridir ki, biz niyə ruhani böyüməliyik? Второе, Бог желает защитить нас. İkinci vacib nədir? Rəbb bizi qorumaq istəyir. Давайте прочитаем 2 Петра 1:3. 2 послание Петра, 2 глава, 1-3 стихи. Gəlin 2 Petr 2:1-3-ə baxaq. Были и лжепророки в народе, как и у вас будут лжеучители, которые ведут пагубные ереси и, отвергаясь искупившего их Господа, навлекут сами на себя скорую погибель. И многие последуют их разврату, и через них путь истины будет в поношении. И из любостяжания будут уловлять вас льстивыми словами, суд им давно готов, и pogibel их не дремлет. Amma Allah xalqı arasında yalancı peyğəmbərlər də ortaya çıxdı. Eləcə sizin aranızda da yanlış təlim yayanlar ortaya çıxacaq. Bunlar hətta özlərini satın alan sahibini inkar edib, gizlicə aranıza dağıdıcı və təfriqəçi təlim gətirəcəklər. Belələri öz başlarına tezliklə həlak gətirəcəklər. Hətta çoxları onların pozğunluğuna qoşulacaq və onların üzündən həqiqət yoluna küfr ediləcək. Tamahkarlıqdan uydurma sözlərlə sizi istismar edəcəklər. Onların mühakiməsi çoxdan davam edir və həlakə hazırdır. Мы здесь видим, что автор послания, он хочет предостеречь от этих лжепророков и от ересей этих людей. Müəllif, məktub müəllifi bizi çağırır ki, biz ehtiyatlı olaq yanlış təlimlərdən. На самом деле в этом есть опасность для нас сегодня. Və bu günə bizim üçün də o təhlükə var. Потому что сегодня практически каждый месяц я слышу о каких-то новых учениях, которые появляются в городе. Demək olar ki, bu hər ay eşitmək olur Bakıda və ətrafımızda nə qədər yeni yanlış təlimlər ortaya çıxır. Да, и эти люди говорят, что тебе не нужно там читать то, что в Писании написано, просто ощущать то, что ты как бы ощущаешь, и это самое главное. Bu təlimlərin çoxsunda odur ki, vacibdir ki, sən kəlamla yaşayasan, vacibdir ki, onu oxuyasan. Sən nə hiss edirsən, necə özünü hiss edirsən, o cür nə də yaşa. Да, я когда говорил с этим человеком, я говорю, что Писание вот так пишет, например, да? Он говорит, нет, главное, как ты ощущаешь себя в данный момент. Və bu adamla danışıram, deyirəm ki, bax gör kəlam nə deyir? Deyir, vacib kəlam deyil. Vacib mən necə duyğulardayım, mən nə hiss edirəm? Да, это один из примеров. Bu nümunələrdən biridir. Да, таких очень много. Belə çoxdur. И сегодня Бог хочет нас предостеречь. И вторая цель это вот именно Bog желает защитить нас, да? Və birinci məqsəd Rəbbə bənzəməyimizdir. İkinci məqsəd bizi qorumaqdır. И третья причина və это... üçüncü səbəb nədir? Так. Ага. Оп. Да. Наша любовь ко Христу и наше познание о Нем. Məsihə olan sevgimiz və onu tanımağımız. То есть наша любовь ко Христу, наше отношение к Нему мотивирует нас познавать Его. Məsihə olan sevgimiz bizi təşviq edir, bizi ruhlandırır ki, onu tanımaqda böyüyək. То есть когда мы любим Бога, когда мы хотим познавать Его, то мы стремимся каждый день преображаться в Его образ.
Və biz Məsihi seviriksə, onu tanımağa çalışırıqsa, biz hər gün can atacağıq ki, onun surətində dəyişilək. Да, когда мы живем, вот каждый день проживаем нашу жизнь, задаем ли мы себе вопрос, а стал ли я больше похож на Христа сегодня, чем вчера? Və biz özümüzə sual verməliyik hər gün ki, mən bu gün Məsihə daha çox bənzəyirəmmi? Bu gün daha çox onunla oxşayıram. Когда мы засыпаем вечером перед сном, не знаю, я думаю, каждый из нас размышляет о том, что произошло за день. Günün sonunda biz yerimizə uzananda fikirləşirik gün ərzində nə baş verdi həyatımızda. Да, и говорим ли мы себе, как я стал ближе ко Христу сегодня? Və günün sonunda hər şey təhlil edəndə özümüzə sual veririkmi ki, bu gün mən Məsihə nədə bənzədim? Bu gün ona bənzəməkdə dəyişdimmi? Давайте зададим этот вопрос себе. Gəlin bu gündən bu sualı verək özümüzə. Да, чтобы это не просто были какие-то умные слова, которые говорится там с кафедры, но чтобы это было применимо к нашей жизни. Gəlin bu şeyi sadəcə kafedradan səslənən gözəl fikirlər kimi yox, gündəlik tətbiq edəcəyimiz bir şey olsun. Да, и stремление быть похожим на Христа – это самое главное и самая наиважнейшая функция верующего человека. Məsihə bənzəmək, onun kimi olmaq bu Məsihçinin ən ali məqsədidir yer üzündə. Но что означает быть похожим на Христа вообще? Bəs Məsihə bənzəmə ümumiyyətlə nə deməkdir? Что это значит? Быть, не знаю, таким же безгрешным? Məsih kimi günahsız olmaq? Я думаю, нет, мы не сможем быть такими же безгрешными, как Христос. Əlbəttə biz Məsih kimi günahsız ola bilmirik. Да, но мы можем стремиться, как Павел говорит, что не достигну ли я Христа, как Он достиг меня? Bəli, biz buna çatmayacağıq, amma can ata bilərik ki, Məsih kimi olun. Necə Pauldur ki, hədəfə doğru qaçıram ki, Достигну Его, как Он достиг меня. Məsih mənə sahib olduğu kimi mən də ona nail ola biləcəmmi? Но давайте еще просмотрим характеристики, что значит быть похожим на Христа. Gəlin baxa bir neçə xarakteristikaya. Məsihə bənzəmə nə deməkdir? И первая характеристика, Birinci xüsusiyyət, я знаю точно, кто я такой. mən kim olduğumu dəqiq bilirəm. Иисус точно знал, кто Он такой. İsa Məsih dəqiq bilir ki, o kimdir. Он 18 раз в Евангелии говорит, что я есмь. Və Yahya müjdəsində o dəfələrlə deyir ki, varam, var olan. Я есть хлеб жизни, я есть свет, я есть воскресение, жизнь и так далее. Mən həyat çörəyiyəm, mən dünyanın nuruyam, mən çobanam. Но сегодня мир говорит, что ты можешь быть тем, кем ты хочешь. Və bu günlər dünya isə deyir ki, sən istədiyin şəxs ola bilərsən, istədiyin kimliyi seçə bilərsən. Да, это делает поколение людей впадать в замешательство. Они не знают, кто они. Və bugünkü nəsildə belə bir sual yarandı, mən kiməm? То есть сегодня другие люди определяют твою идентичность или твою цель в этой жизни. Bu günləri deyirlər, ətrafdakılar sənin identikliyini, kimliyini təyin edirlər. Да, это очень сложно. Bu çox çətindir. Потому что так как Бог твой создатель, только Он может вложить в тебя смысл и идентичность. Rəbb sənin yaradanın olduğuna, o sənin kimliyini təyin edir. Никто другой. Başqa heç kim. Часто мы связываем себя с другими людьми, там, не знаю, с нашим начальником на работе, например. Bəzən biz özümüzü işdəki müdürümüzlə müqayisə edirik. Да, мы делаем все, чтобы быть как бы хорошим перед ним. Biz çalışırıq ki, hər şey eləyək ki, onun gözündə yaxşı olaq. Или же перед нашим супругой, перед нашей супругой или перед нашим супругом. Biz həyat yoldaşlarımızın önündə yaxşı olmağa çalışırıq. Да, мы или же испытываем стресс и носим маски, чтобы быть угодными этим людям. Biz stressdə olub onları razı salmaq maskalarında gezirik. Или же мы просто закрываемся и впадаем в депрессию. Ya da ki, bağlanırıq və depressiyaya düşürük. Но Бог сегодня говорит, что я могу определить тот, кто ты есть на самом деле. Я тебе могу дать смысл твоей жизни. Amma Rəbb dedi ki, mən təyin eləməliyəm, sən kimsən və həyatın mənasında olmalıdır. Вторая характеристика, что значит быть похожим на Христа, это я знаю цель Божию на мою жизнь. İkinci nədir Rəbbə bənzəməkdə? Rəbb mənim həyatımdakı məqsədini bilirəm. Потому что Иисус знал, куда Он идет и для чего Он делает что-то. İsa Məsih bilirdi, o hara gedir, nə edir və niyə edir. Часто нам сложно остановиться. Bəzən bizə dayanmaq çətindir. Мы постоянно что-то делаем. Bəzən biz daima nələrsə eləyirik. Да, недавно я увидел там в Инстаграме один мой друг там, он поставил такую фотку, что он куда-то там стремится, написал «постоянно в движении». Bir də tanışım Facebookda hardasa belə bir paylaşım vermişdi ki, o qaçır deyir, mən daima qaçıram. Да, у него вообще такая интересная, он любит ставить там какие-то моменты такие резкие, да, вот бывает, что человек просто фоткается, стоит, а он любит как бы в движении, так, не знаю, он фоткается, так, фоткается, постоянно двигается. Həmin mənim bu tanışım
şəkil çəkilən o heç normal bizim kimi digər şəkil çəkir. O həmişə hansı hərəkətdədir. Güya nəsə eləyir. Да, и я вот смотрю, людям очень сложно остановиться, они постоянно хотят что-то делать. İnsanlara dayanmaq, durmaq çox çətin. Onu daima qaça-qaçırlar. Был такой ученый Паскаль в прошлом, который сказал очень интересную вещь. Neçə əsr öncə Paskal adlı bir alim var idi. Он сказал, что проблема многих людей в том, что они просто не могут спокойно посидеть. İnsanların ən böyük problemi odur ki, onlar sadəcə yerlərini sakit otura bilmirlər. Да, и Бог хочет, чтобы мы сегодня остановились Və eləpsi ki, biz dayanaq и получили цель от Бога. Не мою цель, не мою вот это вот беготню, но цель от Бога для моей жизни. və biz öz qaça-qaçımıza yox, Rəbbin bizim həyatımız üçün olan planını oturub öyrənək. Третий пункт. Я завишу от Божьей силы вместо своей. Üçüncü, mən öz gücümdən deyil, Allahın gücündən asılıyam. Это означает, что даже Иисус Христос говорил, что без Отца я не могу делать ничего. Və İsa Məsih özü demiş ki, atasız mən heç nə edə bilmirəm. Он говорил, что даже если Христос был так зависим от Отца, то насколько нам необходимо быть зависеть от Христа, чтобы быть похожим на Него. Əgər İsa Məsih atadan asılıysa, gör nə qədər bizim Allahdan asılılığa ehtiyacımız var. Да, он знал свою цель, O öz məqsədini bilirdi и он знал, что он нуждается в помощи от Господа. və o bilirdi ki, atadan köməyə ehtiyacı var. Когда в 12 лет Иисуса забыли в храме, его родители, İsa Məsih 12 yaşında məbəddə unudanda, я не знаю, как это возможно забыть своего ребенка, но это mən случилось. bilmirəm bu necə baş verib, amma hadisə baş vermişdi. Когда они вернулись за ним в храм, они спросили, что ты делаешь, да, вообще? Onun ardıcan gələn valideynlər onu gəlib məbəddə tapırlar və soruşurlar, sən burada nə edirsən? И они увидели, что он сидит и обучает учителей народа в закону. Və o əyləşmişdi, dini xadimlərə suallar verdi, onlara öyrədirdi. И тогда он сказал, зачем вы меня искали вообще? Вы не знаете, что мне должно быть находиться там, что принадлежит отцу моему? Və İsa Məsih deyir, məni niyə axtarırsınız? Bilmirsiniz ki, mən atamın iradəsini yerinə yetirməliyəm. То есть мы видим, как Христос, он зависел от Бога. Да? То есть он имел эту связь с отцом. Və biz görürük ki, İsa Məsih bütün həyatı boyu ata ilə ünsiyyətdə idi və atadan tam asılı idi. Четвертая характеристика быть похожим на Христа означает, что я желаю жертвовать ради других. Dördüncü Məsihə bənzəyəcəyimiz xüsusiyyətlərdən biri, mən başqaları uğrunda qurban vermək istəyirəm. Что это означает? Bu nə deməkdir? Вот мы все знаем, что я пастор добрый. İsa Məsih deyir, mən yaxşı çobanam. И я полагаю жизнь свою за овец моих. Mən öz canımı quzularım uğrunda fəda edirəm. И здесь мы видим, что Иисус, он был готов отдать свою жизнь. Və burada görürük ki, İsa Məsih həqiqətən də öz həyatını qurban verir И şagirdlərə. также в Писании Иисус говорил, что я пришел не для того, чтобы мне служили, но чтобы послужить и отдать жизнь свою за искупление многих. Və İsa Məsih gələndə demiş ki, mən gəlməmişəm mənə xidmət etsinlər. Gəlmişəm, mən xidmət edim və canımı bir çoxları uğrunda qurban verim. Да, здесь два важных слова. İki vacib söz fikir var burada. Служить и отдать. Xidmət etmək və həyatını vermək. То есть и это также должно быть нашей мотивацией, быть похожим на Христа. Мы также должны служить другим и даже быть готовым отдать самое ценное, что у нас есть. Və bu da Məsihə bənzəməkdə vacib olan amillərdən biridir ki, həm Məsih kimi xidmət etmək və Məsih kimi başqaları uğruna həyatımızı qurban verməyə hazır olmaq. Да, lегко служить, когда все прекрасно, все удобно. Hər şey rahat olanda xidmət eləmək nə var ki? Но иногда Бог ставит тяжелый выбор перед верующим человеком. Bəzən Rəbb imanlı qarşısında çox çətin bir çağırışlar qoyur. Да, мы все знаем стих из Библии. Иоанна 3,16. Yəhya 3:16 hamımız Ибо так əzbərdir. возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного и так далее и тому подобное. Zira Allah dünyanı sevdi ki, vahid oğlunu ona verdi, çünki ona iman edənlər olmasın, əbədi həyata malik olsun. Но что написано в 1 Иоанна 3,16? Вы Bəs знаете? Yəhya 1-ci məktubu 3-cü fəsil 16-dan yazılıb. То есть 3,16 просто 1 Иоанна, не Евангелие от Иоанна, а первое послание Иоанна. Yəhya 3:16 yox, Yəhya'nın 1-ci məktubu 3-cü fəsil 16-cı ayə. Давайте откроем. Оп. Любовь познали мы в том, что Он положил за нас душу свою, и мы должны полагать души свои за братьев. Məhəbbətin nə olduğunu bundan anladıq ki, Məsih öz canını bizim üçün fəda etdi. Biz də öz canımızı qardaşlarımız üçün fəda etməliyik. Вау, какие сильные слова, да? Çox çətin sözlərdir. Отдать душу свои за другого? Mən Ruslan'a görə canımı verim. Ni za что? Зачем? Почему? Niyə? Nə üçün? Я же не Бог, Mən Allah deyiləm ki. я не Иисус. Mən İsa deyiləm.
Но это и есть путь. Если мы хотим быть похожим на Христа, нам необходимо жертвовать ради других. Amma bu Rəbbin bizdən gözlədiyi yoldur. Biz fədakar olmalıyıq bacı qardaşlarımız. Чем больше мы жертвуем, тем больше мы приближаемся ко Христу. Biz nə qədər fədakar olursa, o qədər Məsihə bənzəməyə başlayırıq. Это путь Христа. Bu Məsihin yoludur. Другого пути нет. Başqa yolu yoxdur Məsihdə. Да, он сложный, Bu çətindir. но это есть путь. Bu çətin amma yeganə yol da budur. И последний пункт, характеристики быть похожим на Христа. Məsihə bənzəməli olduğumuz başqa bir amil, sonuncu amil budur. Еще раз. Я, мыслю в перспективе вечности. Mən əbədiyyət baxımından düşünürəm. Когда мы рассматриваем свою жизнь в прошлом, настоящем и в будущем, нам необходимо видеть в долгосрочной перспективе. Biz həyatımızı dünəni, bugünü, gələcəyə baxanda uzaq mənzilli düşünməliyik. То есть нам не нужно только ограничиваться этой жизнью, но смотреть, что с нами будет в вечности. Biz, yəni bu demək ki, biz həyatımızı bu gündən, bu ömürlə ölçməməliyik, əbədiyyata düşünməliyik. Я читал такое выражение, что человек может достигать невероятных вершин, если он знает, что он сможет пройти это, и знает, что у него есть какая-то награда. İnsan, mən oxumuşdum bir ki, insan o vaxtda əzaba hər şey qatlaşmağa hazır olur ki, nə zaman ki bilir ki, onu nə gözləyir, hansı mükafat üçün çalışır. Да, вот даже у меня на уроке я ученикам своим говорю, что я верю в то, что вы сможете все там получить, не знаю, 100 баллов, например. Да? Mən məktəbdə öz şagirdlərimə deyirəm ki, mən bilirəm ki, siz hər biriniz 100 bal ala biləcəksiniz. Да, и когда они говорят, что нет, это невозможно, это слишком сложно. Və onlar deyəndə ki, ya bu çətindir, mümkünsüzdür. Да, я говорю, что нет, ты можешь это сделать, вот или конкретно ты. Это реально, это возможно. Тогда он говорит, что может реально я смогу. То есть человек начинает задумываться. Və mən onlara motivasiya verirəm ki, sən alınca, sən bacarırsan, onlar bəlkə doğrudan məndə alındı. И также и мы, верующие люди, когда мы имеем цель в вечности, это придает нам силы сегодня в этой жизни. Və biz məsihçilər biləndik ki, əbədi həyatda bizi nə gözləyir və əbədi həyat nədir və o bizə o ümid, bu həyatda yaşamağa güc verir. То есть нам нужно необходимо мыслить в широкой перспективе, в широком смысле. Bizə vacib ki, çox geniş miqyasda düşünək. Сегодня мы с вами говорили о важности духовного роста. Bu gün biz danışırdıq ruhani artımın vacibliyi haqqında. Да, мы говорили про 3 пункта. Biz danışırıq 3 müddəadan. Бог предопределил нас быть похожим на Христа, на своего Сына. Allah bizi Məsihə bənzəmək üçün əvvəlcədən təyin edib. То есть Он хочет этого, Он желает, чтобы мы были похожи на Него. Rəbbin istəyidir, arzusudur bizim həyatımız üçün ki, biz Məsihə bənzəyək. Мы говорили, что Бог желает защитить нас. Biz bilirik ki, Rəbb bizi ruhani artımımızla qorumaq istəyir. Он хочет, чтобы мы были готовы, когда придут сложные времена, чтобы мы не сомневались, чтобы мы были готовы противостать. Və Rəbb istəyir ki, çətin günlər olanda, başqa problemlər olanda biz müdafiə olunaq. И также нам необходимо возрастать духовно, потому что мы имеем любовь. И эта любовь движет нами сегодня. Və bizdəki olan sevgi bizi motivasiya həvəsləndirir ki, biz Məsihə bənzəyək. Да? Но что означает быть похожим на Христа? Мы об этом тоже говорим. Məsihə bənzəmək nə demək? Biz bu barədə danışdıq. Да, то, что я знаю, кто я такой. Mən bilirəm Məsihdə mən kiməm. И даже если мой какой-то сосед мне скажет, что ты никакой не верующий вообще, да, но я знаю, кто я во Христе. Ətrafımızdakı insanlar bizim haqqımızda yüzdən fikirlərdə ola bilərlər. Да, но я знаю, кто я во Христе. Amma mən bilirəm ki, Məsihdə mən kiməm. Я знаю цель Божию на мою жизнь. Mən bilirəm Rəbbin mənim həyatım üçün iradəsini. Где я нахожусь сегодня, что Бог хочет дальше от меня. Və mən bilirəm ki, Rəbb mənim həyatım üçün nə istəyir və davamında nə olacaq. Я надеюсь на Бога, не надеюсь на свою силу. Mən öz gücümə yox, Rəbbə güvənirəm. Я желаю жертвовать ради других. Və mən Məsih kimi başqaları üçün fəda etməyi düşünürəm. Да, иногда разговариваешь с некоторыми верующими людьми, просишь у них помощи какой-то. Bəzi imanlarla danışıb hansı bir kömək istəyəndə onlardan. И прямо на лице вот прям можно прочитать, что этот человек начинает размышлять. Как это мне выгодно? Как это... O insan üzünə baxan başa düşən ki, o baxışlarına deyir ki, bəs mən buradan çıxarım nədir, mənfəətim. Да, то есть у него там математические уже калькуляции разные. Onun beynində artıq kalkulyasiya başlayır, hesablama başlayır. Да, но нам необходимо быть готовым даже пожертвовать своим временем, своим комфортом и
своими даже средствами ради других. Amma Rəbb bizi çağırır ki, biz öz komfortumuzla, öz maddiyyatımızla, öz resurslarımızla, başqaları, öz bacı qardaşlarımız üçün fəda etməyə hazır olaq. И нам необходимо размышлять в перспективе вечности. Bizə vacibdir ki, əbədi həyat perspektivası ilə düşünək. Теперь давайте зададим вопрос. İndi sizə belə bir sual verək. Что нам mешает быть похожим на Христа? Bizə nə mane olur Məsihə bənzəməyə? Вот. Что пришло вам в голову сейчас, вот когда я спросил? Nə gəldi ağlınıza sizin ilk bu Первое. sualı? Birinci. Ага, Bizim cismani təbiətimiz. ага. Что вы имеете в виду под плотью? Своя человеческая, как сказать, натура, она всегда хочет противного духу. Bizim cismani təbiətimiz həmişə ruha zidd olan arzulayır. Ladamazlıq kökündən vurdu. Bir dənə cavabına. Все обобщило и все. Но если быть более конкретным, Daha konkret. Bence bəzən karyera, yəni iş olduğumuz mühitində, şuralı çalışırıq ki, çox adam mənə rəhbəri bilməsin də, məsələn ki, mən belə bir baxışlara inanıram, belə bir imanlı etməsin. Часто карьера и также деловая обстановка, она мешает нам как бы рассказать или показать Бога другим, Христа другим. Да, мы часто боимся открыться перед людьми, чтобы довериться. Да. Это Похоть. похоть. Ага. То есть наши какие-то похоти и страсти они также влияют на жизнь. И Emil demək опять istəyir. падаешь. Emil. Necə? Себя оцениваем с перспективы мира. То есть, да, то есть какой-то есть пример в мире, и мы стараемся быть похожим на эту картинку. Да? Dünyada hansısa bir nümunə var, bənzətmə var. Biz o dünyadakı ideala çatmaq istəyirik, düzdür? Hadi bax. Часто нам препятствует поступать, как бы Господь. Это, может быть, с одной стороны, страхи какие-то, с другой стороны, нежелание покидать зону комфорта. Çox zaman Rəbbin bizə tapşırdıqlarını yerinə yetirmək üçün biz qorxuruq və komfort zonamızı tərk etmək istəmirik, düzdür? На самом деле можно много говорить об этом. Əslində biz çox şey deyə bilərik. Да, первый этап – это покаяние. Birinci etap bizim edəcəyimiz şey tövbədir. Да, часто сейчас люди, когда говорят о покаянии, люди сразу боятся. İnsanlar tövbə haqqında danışanda çox vaxt qorxurlar. Люди представляют что-то страшное. İnsanlar tövbəni qorxulu bir şey kimi Но sayırlar. на самом деле покаяние – это очень позитивная, очень радостная весть. Əslində tövbə bu pozitiv bir şeydir. Bu yaxşı bir şeydir. Покаяние означает трансформация, поворот на 180 градусов. Tövbə 180 dərəcə dönməkdir. Bu sadəcə Rəbbə tərəf geri qayıtmaqdır. Да, то есть когда мы смотрим на Христа, на Бога, Biz Məsihə baxmağa başlayırıq o на Его zaman. свет. Onun nuruna baxmağa başlayırıq. Я недавно прочитал такую фразу, что когда мы смотрим на Бога, наша тень бывает позади нас. То есть когда свет идет оттуда, tень bывает сзади. Bir də belə bir fraz oxumuşdum. Biz Rəbbə baxanın nuruna baxanda bizim kölgəmiz arxada qalır. Да, но если мы повернемся спиной к Богу, то тень всегда будет перед нами. Amma arxamızı Rəbbə tərəf çevirsək, yenə də kölgəmiz önümüzdə olacaq. И вы можете спросить себя сегодня, задать себе вопросы, что я могу сделать, чтобы быть похожим на Христа? Və bu gün sual verə bilərsiniz özünüzə ki, bəs Məsihə bənzəmək üçün mən nə etməliyəm? Какие практичные действия я могу сделать? Praktiki addımlarda mən nə edə bilərəm ki, Məsihə bənzəyim? И об этом будем говорить в следующих неделях. Biz qarşıdakı həftələrdə bu praktiki addımlardan danışacağıq. Да, будем говорить о роли Священного Писания, молитвы, Святого Духа. Biz danışacağıq ruhani intizamların, burada rolu kəlamın, vəzlərin, ilahilərin və s. duanın. Да, то есть это все необходимо для нас, чтобы нам возрастать духовно. Bunlar hamısı bir alətlərdir ki, Rəbbi tanımaqda, imanda böyüyək. Быть больше и больше похожим на Христа. Məsihə daha çox bənzəyək. Давайте помолимся сейчас Gəlin dua eləyək. и поблагодарим Бога, что мы сегодня вообще имеем возможность все еще расти. Наша жизнь еще продолжается. Və Rəbbə şükür edək ki, onu tanıya bilirik. Ага. Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты нас спас. Я благодарю Тебя, что сегодня мы знаем Тебя, что мы обратились к Тебе, Господь, к Твоему свету, Отец. И Ты, когда мы посмотрим себя через Твой свет, мы видим все недостатки свои, всю грязь, которая внутри нас. Господь, благодарю, что в Твоем свете мы можем истинно увидеть себя. Только Ты можешь дать нам цель, только Ты можешь дать нам главное наше призвание.
Господь. Этот мир говорит, что ты можешь быть кем хочешь. И люди верят этому, они идут и спотыкаются, ломаются, но только в тебе истинный смысл. Только ты можешь утолить эту жажду, Господь. И сегодня я прошу Тебя, Господь, благослови, чтобы мы имели цель быть похожим на Христа. Хотя бы немного, хотя бы на 1%, на 0,5% в день, Господь. Это уже будет большой результат. И как Павел писал, что я стремлюсь, я бегу к познанию Твоему, так же, чтобы мы имели такую же цель, Господь. Благослови нас в этом, благослови нас духовно возрастать каждый день, очищаться от своих похотей, от своей человеческой вот этой вот натуры, Господь, от того, что скажут окружающие, Господь. Я прошу Тебя, Господь, веди нас во всем, благослови нас, и да прославится Твое имя. Аминь. Amin.